koje su stare oko 2. Da radimo. Da. Pušti dijete. Pozdrav. Imaju ovako držati noge. Jesi ti za kao? Nisu pala. Ubit ćemo kad dođem tamo. Pa ne pi ovu čas pije. Ovo je svako fina. To ne piješ. Nije ona. I neke tablet ne mogu. Miroslav Carar. A gas to sad čim su pali, odmah začutaš mu svi. Pa da. Snimaj, gotovo je. Pa daj, go nego budemo mate. Hoćeš ti? Ti Da ti smališ. po. Neću, hvala. Čak, ma kako ne Hoćeš pijem. to? On je opasan pić. Kad 3 popijem, gotov sam, ali nikad 3 nisam popio. Uđivati. Kako ne smiješ pot pive malo. Bude već. Nije se i naptal da već. Neće ga niko tući. Ma da neće niko tući. Nema Lazija šuo, tako da... To mu je Da, ja posao. pregledam. Da smije. Lazar me zva. A kaže, ono i rekao. Predoć, kaže, došao Saša, boli sad sam zvao sestru. Bio je ovaj Branko da. Bio, nisi bio kod će. Ja sam mislio da je Ivana da će noći. Pa ima Saša stolicu. Ima stolicu. Napad, on domaći, mori napad. Neću on, ovako je to. Saša. Aha, eto. Da, mori Sašu napad, domaćin. I ko je zida? Ili? Koji je? Brdar. On zida. A da. Ne znam, ja isto, ja nisam svjesna kako. Bio tu rade i zdravo ništa što sam gledao. Što vrijedi kad je on? Ja oče da je koji šta progovori, mu niko. Ilija sebi radi, traži majstra u Utisku. On je kod njega sve ono, on zidar, on antrogar. I sad on traži 4 čovjeka za ono, za ono. Nije samo udurete, što ti 4 čovjeka? Ti je normalno. Ono ja majstorčić sam I antrogar. do podne, ma nije antrogar. Podne ja maltera 2 mašine, što antrogar? Pol ide on skroz. Od neki ukubi se opet. Ajde, molim te. Ajde ga, sad se jebaš. Je morao sam reći zvijede. Ne mi se tu Da se vidi. rekla, prije ja zavao čovjeka za pol dana gotovo. Ne pitam se ja. Od ovo, Jesam iznala da će praviti. onda čute. Čute. Poču, iako se ne pitaš čute. Pa ne mogu dozvoliti vrata ona. Aj, ne. Pa bi ti veli gledala na cestu. Pa to ne ide, niđe to. Nego šta me ne gleda? Tu ide cvijeće fino i stolići, sjesti ljetos, kaf piti, do onoga ozidati, pa ajde. Pa i ovdje to ono, znaš što si ti viko. Uzbrzo ona dva. One napete, one ljestvice, one manje. Ako ništa staviš tako. Pa staklo da. Pa da. To će tu. Isti Đura Radaković, jedna sam. Što budi pravi isti Đura Radaković. Trište sam puno, dobro. Imaš ti majca, nemaš. Što bi doći brzo? Je bio vanja? Nije bio. Pa što nije došao juče? Ko? Ti. Tere. Pa gdje si bio? Terenac, pa ja. Da mogu ja biti u kući. I na jednom mjestu hodam. Hodam malo. Bio sam, Ale isto ti moja mater. sam juče. Ilija, rekao što tvoja mater, tako su ona petlja. Ja imam svoj, mater tvoj. Pa jesi ti majstor, ja mu rekao. Otkud ti zidar? A moje mi je, kada ne reci kad si žena? Prano. Što je njemu radio hođa ili? Kome? Pa ili? On je ono zida, ono Ma šekuće to sve. zidar. Slušaj. Loš majstor, bilo u čemu. No šta to radiš, brate? Da, ne može nas praviti. Mi, to se sve čuje, onda nas... To. Sale, šta se radi sad? Odal kuć. Pravo. Ajde.
Gdje? Nas uslika jer. Gdje to je? Stoji nosta ovdje. Pred onom Špirićom kuće. Dobro, Znaš, tamo mene se Mika je smiju, došao na one ovo. priča. Nije još dobio. Nije. To će biti roštilj. Dobio To će ovo. biti roštilj. Ma neće ništa biti. Nema prijetnje. Ko nisam ja mjeseca, šta hoćete? Šta kaže? Nisam ja mjeseca. Pa ne, da nije sve kunde ni zrme. Pa da ne bi O, kaj. da ne bi A kaj, svi jesi ga ja kupaju, mjesnica da. Bog. Da, da. Sva raje Ali viče. ništa, ono ne jebe, nije. Ma ništa ka. Amo ne bi da i od nje odbio. Ko? Uzore? Samo Nino, ljubavnik i rad. Evo nas počesti. Kada ja se tužim. Ja se tužim Počesti, baš nas počesti. U meni kada ti biti čača, kada kod ljubavnice, kod ljubavnika. I sad će, nemoj Bog te da, nemoj. Kako ono veli? Aha, ti vam pričao. Sjedimo ja i Miki pijemo kafu, on neće. Sjedi. Sad Miki lopov znamo tlak, dihnite mi. I uze prazan onu džezu i Dragana ovo je za tebe. Znaš, na prazno, kad on skoči ne ruce. Da hoš, to Miki dani, Miki ljubavci svoje. A tu učenikoma, onim ručicama. Neko Dragana imaš obere piće, ko ti to su ljubav, Ali se veli a da tako, one ruce, plano ono popravo. Jer ja ga mogu, ja ga ljutim, ono što smije, ali Miki kad Krivo, ga da, traži. da, da. Kad mu, znao Miki poteliti ga. Krivo, gdje je čača. I ja Veli to došla, ljubav, to ljubav. A onim ručicama tuče ostao. ja došla na Ja sam rekao, ima Navod to tu, mene a zove- potpali. Kad god dođe ko hoće. zove Mika me, aj damo na ovog sakrlnje. Sakrlo. Aj damo na ovog, onaj, da kavu pojedemo, gotovo i sve. A koga je sakrila? Onoga, Seronja. Draga. Da, za vrata. Sakrlo. Voli samo sakriti neko ide. To on duže. Sjetička. Ali vide budale ove. Ko budala? Nisam je popio, sad hoću. Neće da izađe nikako. Sad moj razlog. I moralo mi Ali ima cugova svjetskih sa vjerovke. budaličnica. Ajmo što. Ajmo kući. Gled neki sa saftom. Kad to je sve pokazano. Gledao se dobro, da sad dođe Miki da vidi šta mi radimo. Evo čovjeka. Nema sama slika, Bog te ljubi.